menyerang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala sallallahu alaihi wasallam li Zaid bin Sabit. Wa qala ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Zaid bin Sabit, maring Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu, ucape hal tazawwajta ya Zaid. Hal tazawwajta anatah nikah rabi sapa sirah ya Zaid he Zaid. Faqala mangkuli jawab sapa Zaid la ora. Faqala mangka ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahu maring Zaid bin Sabit. Tazawwaj nikah sapa sirah. Tazawwaj nikah sapa sirah tastaifa mangka amrih karaksa sapa sirah. Tastaifa mangka amrih karaksa sapa sirah ma'aifatika sartane karaksana sirah. Wala tuzawijanna lan aja nikah teman sapa sirah. Wala tuzawijanna lan aja nikah teman sapa sirah khamsan ing wadon kang 5. Faqala mangka nuli ngucap sapa Zaid man iku sapa hunna utawi khamsan ya Rasulullah ya Rasulullah. Faqala maka ngucap sapa faqala mung dawuh sapa jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyahbaratu tegese ihya iku asyahbaratu syahbaroh asyahbaratu wadon kang kelawu matane. Wadon kang kelawu matane. Walah barotu lan wadon kang kuru tur dhuwur. Walah barotu lan wadon kang kuru tur dhuwur. Tinggi kurus ring. Untung lelaki mabuk. Wanah barotu lan wadon nini kang ngungkuraken punggunge. Kang ngungkuraken punggunge. Wal handaratu lan wadon kang cebol. Cebol. Aneh, ceper. Wal handaratu lan wadon kang cebol. Wal lafutu lan janda kang anduwene anak siji. Janda lagi jewan lah. Faqala mangka nuli ngucap sapa Zaid bin Zaid la a'rifu ora weruh sapa ingsun syai'an ing wiji-wiji mimma saking perkara kulta kang ngucap sapa tuan ya Rasulullah ya utusan Allah. Faqala maka nguling ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma syahbaratu ana utawi syahbaro iku fahya utawi syahbaro iku azzarqau kang kelawu matane
al badiatu tegese kelawu yakni ngersakaken sapa Kanjeng Nabi al aina ing matane. Al aina ing matane. Wa ammal lahbaratu lan anapun utawi wadon lahbaro iku faya mangka utawi lahbaro iku atawilatu kang dhuwur iku atawilatu kang dhuwur al mahzulatu kang kuru al mahzulatu kang kuru misalnya wa amman nahbaratu lan anapun utawi wadon nahbaro iku faya mangka utawi nahbaro iku al azuzu nini wong tua nini al madburatu kang ngungguraken punggunge kang ngungguraken punggunge ngungguraken itu memunggungi ketika dia tidur itu membelakangi suaminya. Wa amal handaratu lan anapun utawi wadon handaro iku falqosiratu mangka wadon kang cebol adzamimatu kang den cela adzamimatu kang den cela wa amal lafutu lan anapun utawi wadon laput iku fadatal waladi wadon kang duweni anak lanang wadon kang anduweni anak lanang min ghairika saking liyane sira. 5 orang perempuan yang seharusnya tidak kita jadikan kriteria untuk calon istri. Pertama asyahbaroh bermata biru. Kedua lahbaroh tinggi tapi kurus. Tinggi tapi kurus. Nahbaroh katilu wanita tua yang suka memunggungi suaminya. Opat handaroh wanita yang cebol, pendek beda cebol yang pendek bedanya cebol. Tapi punya perangai tercela. Yang kelima janda yang punya anak laki-laki. Tapi kelima macam perempuan ini bukan berarti kita mendiskriminasi, bukan berarti kita menghina 5 macam jenis wanita ini, bukan. Cuma ketika kita memilih, kalau ada pilihan lain selain 5 orang ini, maka kita pilih yang lain daripada 5 orang ini. Ya, tapi dah ya, ini kadang-kadang geus aya awewe janda bukan laki hiji geulis, urang sebogoh pisan, geus mau jadi omongan. Kajeun makan teh. Artinya ini tidak menjadi hal yang pasti karena tidak dijelaskan apa kejelekannya, tidak. Kalau seumpama ada yang cebol tapi baik menurut kita itu bisa menjadi istri yang baik buat kita, kenapa tidak? Gitu. Kalau seumpama memang itu tidak ada lagi. Kalau ada lagi, ini jadikan kriteria yang terakhir. Ya, 5 orang ini merupakan yang hendaknya tidak kita nikahi. Tapi bukan berarti diskriminasi ya. Ini masih bisa kita nikahi karena bukan 1-2 orang, banyak yang semacam ini. Waja'alan tumeka sapa rajulun wong lanang ila nabi maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala mangka ngendikan faqala mangka nuli ngucap sapa rajul faqala mangka ngucap sapa rajul ya Rasulullah ya Rasulullah ini setuna ingsun
makenani sapa ingsun iku asabtu makenani sapa ingsun imro'atan ing wong wadon zata hasanin kang anduwe kebagusan wa jamalin lan ayu zata hasanin kang anduwe kebagusan wa jamalin lan ayu wa anna hana satuna imro'ah iku la talidu ora gelem anak sapa imro'ah mandul iku la talidu ora gelem anak sapa imro'ah atu zawijuha apatah nikah teman sapa ingsun ing imro'ah apatah nikah teman sapa ingsun ing imro'ah qala nikah sapa jeung Nabi la summa atahu nuli teka sapa rajul ing kanjeng Nabi asanyata kelawan ambalan kaping pindho fanahahu mangka nyegah sapa kanjeng Nabi ing rajul summa atahu nuli teka sapa rajul ing kanjeng Nabi asalisata ing dalam ambalan kang kaping 3 fanahahu mangka nuli nyegah sapa kanjeng Nabi ing rajul seorang laki-laki pada Rasulullah saya cinta atau suka kepada perempuan yang sangat cantik sekali tapi dia mandul apakah saya boleh untuk menikahinya jawab Nabi jangan datang deh satu penasaran nanya deh tetap jangan datang ke kalina tetap dijawabnya jangan cegah sampai 3 kali untuk menikahi walaupun cantik tapi ketika tidak mampu memberikan anak ini Rasulullah menganjurkan untuk tidak dinikahi waqala lang nikah sapa kanjeng Nabi tazawwaju nikah sapa sira kabeh alwaduda ing wadon kang akeh demene maring bojo lanang alwaduda ing wadon kang akeh demene maring wong lanang alwaduda ing wadon kang akeh demene maring bojo lanang alwaluda kang akeh anake artinya yang subur dan yang cinta kepada kita fa ini mangka sunna ingsun iku mukatirun kang akeh-akehan bikum kelawan sira kabeh wa qala lan ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zawiju pada nikahna teman sapa sira kabeh zawiju pada nikahna sira kabeh abna akum ing pira-pira anak lanangnya sira kabeh wa banatikum lan pira-pira anak wadone sira kabeh kawinkeun anak-anak maneh teh lalaki mu awewe teh kila dan ucapakeun ya Rasulullah hadza utawi iki kila abna iku abnauna pira-pira anak kita nujuwija nikahaken sapa ingsun nujuwija nikahaken sapa ingsun pakai pahala kaya apa banatuna utawi anak wadon ingsun qala ngendika sapa kanjeng Nabi kulluhunna mayasana sapa sira kabeh kulluhunna mayasi sapa sira kabeh ing banatuna azhaba ing emas wal fiddata lan perak hiasilah mereka dengan emas dan perak wa jayyidu lan pada bagusakna sapa sira kabeh lahunna maring banatuna al-kiswata ing sandangan berilah mereka pakaian yang bagus wa ahsinu lan bagusana sapa sira kabeh ilaihinna maring banatuna bin nakhlati kelawan peparing liar gobu supaya pada demen sapa rajul fihinna indal banatuna kalau anak lanang anak laki-laki biasa saya nikahkan tapi bagaimana dengan anak perempuan ya Rasul hiasi mereka dengan emas dan perak mereka perhiasan cincin gelangnya kemudian berilah mereka pakaian yang bagus kemudian juga hiasi apa yang menjadi kebutuhan perempuan-perempuan anak-anak kita sehingga banyak laki-laki yang menginginkan yang cinta kepada mereka artinya kita tetap menguasakan baik laki-laki atau perempuan anak kita tetap kita nikahkan jangan sampai kita hanya membanggakan dengan anak laki-laki karena
tradisi zaman jahiliyah dulu itu bangga dengan anak laki-laki dan tidak merasa bangga, bahkan merasa hina ketika punya anak. Itu tradisi zaman jahiliyah dahulu. Wa qala lan ketika sapa Mu'ad bin Jabal, wa qala lan ketika sapa Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu, salatul mutazawwiji utawi salate wong kang anduweni bojo, salatul mutajawwizi utawi salate wong kang anduweni bojo iku afdalu lebih utama min arba'ina saking 40 apa salatan salate min ghairihi saking liyane mutajawwiz. Salatnya orang yang punya suami, punya istri itu lebih utama bandingannya 40 salat dari orang yang tidak punya suami atau istri. Wa qala dengan dika sapa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma tazawwaju nikahna sapa sira kabeh. Tazawwaju nikah sapa sira kabeh fa inna yauman mangkastune ibadah sakdina, fa inna yauman mangkastuna ibadah sadina ma tazawwuji serta nikah iku khairun lebih utama, iku khairun lebih bagus, lebih utama min ibadat di alfi amin saking ibadah 1000 tahun. Ketika telah menikah bandingannya 1 hari puasa, 1 hari ibadah itu lebih baik daripada 1000 tahun. Wa qala lan ngendika sapa kanjeng Nabi aidun halimali lil uzzabi maring pira-pira wong kang bujang. Lil uzzabi maring pira-pira wong kang bujang. Tazawwaju pada nikah sapa sira kabeh. Fa inna khairu hadhil ummati mangkastune lebih bagus-bagus ikilah umat iku aktsaruha luwi akeh-akeh hadhil ummat apa nisaan wong wadone. Wa qala ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa kana lan ana sapa Abdullah bin Mas'ud iku mat'unan wong kang den kenani lara taun terkena virus corona. Mat'unan corona. Iku mat'unan kang den kenani lara taun. Zawijuni nikahna sapa sira kabeh ing ingsun. Nikahna sapa sira kabeh ing ingsun fa inni mangka sunna ingsun iku afrohu sengit sapa ingsun cinta ketemu sapa ingsun Allah itu Allah ziban ale wong kang bujang. Ziban ale wong kang bujang. Jadi Abdullah bin Mas'ud itu sedang terkena wabah virus corona, virus taun baheula. Taun itu hampir sama menakutkan dengan corona pada sekarang. Karena sudah mendekati kematian dan dia belum menikah, minta kepada masyarakat untuk menikahkan beliau dengan siapapun. Karena alasannya saya tidak mau bertemu Allah dalam keadaan bujang. Gitu. Wa qala ngendika sapa Sufyan Sauri li rajulin maring wong lanang hal tazawwajta ana tahnikah sapa sira kabeh hal tazawwajta ana kawis nikah sapa sira qala ngendika sapa rajul qala ngucap sapa rajul la ora qala ngendika sapa Sufyan Sauri manadri ora weruh sapa ingsun ma ing apa anta utawi sira iku fihi ina lemah minal afiyati saking kewarasan. Ayo mentenya mana waras ente gitu. Suka stres tidak akan kawin kurang gitu nya. Manadri ma anta fihi minal afiyah. Ayo mentenya mana waras entenya yang kawinan gitu kan. Waruya lan den diriwayataken apa anna ba'dul muta'abbidina satuhuna sebagian daripada wong kang ahli ibadah iku kana ana sapa ba'dul muta'abbidin iku yahsunu bagusi sapa ba'dul muta'abbidin al qiyamah ing jubeneng ala zaujatihi ing atase bojo wadone ba'dul muta'abbidin ila an matat temuka maring yen mati sapa zaujati fa uridu moko den pentoaken alaihi ing atase
alaihi ingatase ba'dul muta'abidin apa tazwiju rabi famtana mangka nolak sapa ba'dul muta'abidin wa qala lan ngucap sapa ba'dul muta'abidin al-wahdatu utawi ijen sendiri iku arwahu leuwih ngenakaken liqalbi maring ati ingsun wa ajma'u lan leuwih ngumpulaken lihammi maring sejak ingsun. Ada beberapa orang yang ahli ibadah ketika masih hidup istrinya itu sangat memuliakan istrinya sampai mati. Ketika istrinya mati ditawari untuk menikah lagi itu menjawabnya seperti itu al-wahid arwahul qalbi wa ajmaul hammi. Udahlah, dengan kesedihan saya lebih semangat untuk ibadah, saya lebih tenang hatinya gitu ya. Jadi ada ahli ibadah, ada seorang kiai zaman dahulu yang ketika istrinya masih ada sangat menyayanginya, kemudian setelah meninggal dia disuruh kawin lagi nggak mau. Alasannya dengan kesendiriannya itu setelah istri meninggal dia lebih tenang hatinya dan lebih khusyuk dalam beribadah, lebih bisa menggapai cita-cita untuk sampai ke akhirat. Itu alasan seperti itu. Tapi disalahkan. Ya, terus ke. Qala, ayat mana salah kejadiannya. Qala ngucap sapa Badrul Muta'abbidin, faraitu makanul ningali sapa ingsun fil manami dalam waktu turu ngimpi derena. Ba'da Jumatin dalam sabita salat Jumat min wafatiha saking min wafatiha ba'da Jumatin dalam sak Jumat salat Jumat. Ba'da Jumatin dalam sak Jumat min wafatiha saking matine zaujatuhu. Karena abwa bersama'i kaya sunai pira-pira pintune langit iku futihat dan buka opo abbabus sama wa kana lan ana wa ka'anna rijalan lan kaya sunai pira-pira wong lanang iku yang ziluna pada temurun sapa wong lanang sapa rijal wa yasiru lan pada mabur sapa rijal fil hawa ing dalam awang-awang yatba'u kang menurut gureni sopo ba'duhum ikut sebagian rijal ba'dun bisa ben kawene untuy-untuyan aya laki hibar di luhur langit baris kelihatan buka pintu langit, dari pintu langit itu terbuka kemudian banyak sekali hilir mudik laki-laki yang saling baris-baris. Fakullama nazala mangka ilmu semangsa temurun sapa wahidun salah siji nazala mangka turun sapa wahidu wa siji ilaya maring isun faqala lan ngucap sapa wahid liman maring wong wara'ahu kang ana gurine wahid hadza utawi iki ikilah wong huwa yuhadza iku al-masyum wong kang den alaaken yo demang goretinya jadi ada beberapa laki yang turun dari pintu langit menghampiri Ba'dul Muta'abbidin tadi. Nu tadi tawaran kawin teh gini. Nah. Kanda-kandanan teu mau langsung ka jemaah eta. Hei, jadi ngobrol kan. Eta lah jelema goreng teh gitu. Oh, bener jemaah ieu goreng. Fa yaqulu maka ngucap sapa al-akhir wong ka maneh. Naam, ya. Ieu jelema na. Wa yaqulu lan ngendika lan ngucap sapa salisu kang ketelu kadalika hayek hale kaya mongkon-mongkonon hadza huwal masyum sarua kos tadi bukan udah datang dia sarua ngomong gitu ini lagi goreng teh wa yaqulu arabiu wa yaqulu ngendika sapa arabiu wong kang kepipapat naam yo fakhiftu mangka wedi sapa ingsun fakhiftu mangka wedi sapa ingsun an us ilahum ingin tatakol sapa ingsun ing rijal hayatan ing tingkah min zalika saking mungkar-mungkaron hadza huwa masy'un ila an marra tumka yen ta lewat bi kelawan isun sapa akhiru wong kang akhire rijal wa kana lan ana sapa akhir iku gulaman bocah cilik si anom. Fakultu maka ngucap sapa ingsun ya hadza he gulam he calanang
man iku sapa al mas'um wong kang elek wong kang den celak alladzi rupane mas'um ilaihi maring alladzi yumiuna awe isarah sapa rajul sah udah mau tadi teh pokoknya goreng teh nanya kampang terakhirna turun tiang eta faqala maka ngucap sapa akhor anta hiya anta ya kamu fakultu maka ngucap sapa ingsun walimalan karena apa dalika mengkon-mengkonon mas'um qala ngendika sapa akhor kunna ana sapa kita iku narfa'u ngangkat sapa kita amalaka ing amal sira fi amalil mujahidina ing dalam golongane amal pira-pira wong kang ahli jihad kabeh fi sabilillah dalam jalannya Allah wa mundu jumatin lan ing dalam awit saking Jumat mau umirna diperintah sapa kita anna doa ing yen tanyilahaken sapa kita amalake amal sira amalaka ing amal sira ma'al khalifina serta wong kang buri kabeh paman nadri mangka ora ngerti sapa kita ma ing apa ahdasta wis agawe sapa sira tadina cenah kami teh anu turun di langit teh turun kehendak bawaan amal maneh erek diasupkeun ka golongan mujahid tapi dari mulai kemarin Jumat kami disuruh untuk meletakkan kembali amal kamu jangan dibawa sampai ke atas kami juga nggak tahu apa yang telah kamu lakukan jadi nutadina Ba'dul muta'abidin itu amalan diangkat ke langit dikumpulkan dengan orang-orang yang mujahidin tapi ketika Jumat lalu dia tidak lagi membawa amal orang tersebut malah diperintahkan untuk tidak membawanya diletakkan saja di bawah terjadi di bawahnya karena sadar mudah teman semua direkna nolak untuk dinikahkan gara-gara eta faqala mangka ngendika sapa badul muta'abbidin li ikhwanihi mari sedulurane madung abidin zawijuni nikahna sapa sira ing ingsun kawinkeun uing katanya zawijuni nikahna sira kabeh ing ingsun falam yakun mangka ora ono apa kelakuan falam yakun mangka ora ono sapa kelakuan itu tafaraqahu bisa misai ing al-ba'dul muta'abbidin apa zaujatani bojo wadon loro awal talasun atau telu malah kawinanaka dua awal atau tiga laki tilu perempuan 2 atau 3 perempuan jadi ketika dia ditinggal oleh istri yang pertama kemudian disuruh kawin gak mau alasannya lebih enak kena sorangan tiba-tiba ngimpi melihat ada banyak sekali laki-laki bolak-balik mudik ke bawah ke atas mengangkat sesuatu tapi ayat yang perken yang mengatakan bahwa dia itu orang yang jelek, orang yang paling buruk. Nanya ke orang yang terakhirnya, sah itu buktinya mana? Kurang soalnya nggak tahu. Kami itu disuruh membawa amal kamu sampai ke surga, sampai ke atas, dimasukkan ke dalam golongan orang mujahid. Tapi sejak dia minta untuk dinikahkan, bukannya 1, 2 atau 3 kawinannya. Itu untuk mengetahui atau untuk lebih memberikan menguatkan bahwa hukum nikah itu sebenarnya bisa memperbaiki, bisa mengangkat derajat keimanan seseorang kalau memang niatnya benar. Nah, kemarin di hukumnya ada 5 hukum nikah, tinggal fata amal pikir kesorangan. Tanbihun ay hada tanbihun pepeling ay hada utawi iki iku tanbihun pepeling Qala ngendika sapa Al-Qurtubi Imam Qurtubi fi kitab nikahi dalam kitab nikah. Min kitab syarah Imam Qurtubi lil Imam Muslim maring Imam Muslim. Manasahu kang mertelaken sapa Imam Qurtubi ing ma. Wa ma lan ute perkara dalat kang nuduhaken alaihi ngetesima wa malan toy perkara dalat kang nuduhaken alaihi ngetasema apa hadis pira-pira hadis min arjahiyati nikahi saking leuwih unggul-unggul nikah ay wa afdholiyati tegese lebih unggul-unggul nikah huwa yo ma iku
haddul qaulaini batasannya dua qaul, dua ucapan. Wa hadzal utawi ikilah wa hadzal utawi ikilah madalat kana ana iku hina kana indel semangsane ana iku finisa indel wong wadon opo almaunata nulungi ala dini ngatasi agama dunia. Yaitu peringatan bagi kita dari Imam Qurtubi dalam kitab nikah di Syarah Imam Muslim itu bahwa hadis-hadis yang menjelaskan tentang mengurungkannya nikah daripada membujang ini termasuk daripada batasan dua qaul. Ada dua qaul yang sebenarnya apakah mengunggulkan nikah atau mengunggulkan bujang. Nah, ketika perempuan itu bisa menolong laki-laki dalam masalah agama dan dunianya, itu maksud ini ya. Wakilatul kafilan kidike merdi-merdi, wakilatul kafilan kidike merdi-merdi, wa syafaqati lan ulas alal auladi. Pira-pira anak. Jadi lebih unggulnya nikah itu ketika perempuan-perempuan yang ada di dunia ini bisa menolong laki-laki untuk memperbaiki agamanya dan juga bisa untuk menyayangi anak-anak. Jadi hukum untuk lebih memilih menikah itu ketika wanita-wanitanya itu bisa berpengaruh kepada perkembangan yang lebih baik pada laki-laki dari segi keagamaan dan keduniaannya, termasuk dari pendidikan anak-anaknya dan juga mencintai anak-anaknya. Wa amma fi hadil azminati lan anapun indalem iki kelas zaman fana'udhu maka nyuwun kebaureksa sapa ingsun billahi kelan Allah minasyaitoni saking setan wa min niswanina saking pira-pira wong wadon. Fa wallahi mangka demi Allah alladzi rupane zat la ilaha kang ora ana pangeran iku maujud illa huwa angin alladzi laqad halat yakti teman-teman teka mangsane yakti teman-teman teka mangsane halal apa al azubatu bujang wal uzlatu lan dewekan. Jadi bahkan sekarang mah akan datang bujang itu lebih halal, lebih bagus daripada menikah. Bal wa yata'ayyanu balik lan dari tertentu apa lumayu minhuna saking niswah. Mari kita menjauhi wanita. Wala haula lan ora ana daya kekuatan iku maujud wala kuwatan kekuatan iku maujud wala haula daya sumingkir iku maujud wala kuwatan kekuatan iku maujud illa billah ayu kelawan pertolongan Allah. Wala haula lan aya ora ana daya sumingkir iku maujud wala kuwatan ora kekuatan iku maujud illa billah ayu kelawan pertolongan Allah. Wa yadullu lan nuduhaken lahu maring wa yadullu lan nuduhaken lahu maring laqad halat an azubah opo ma perkara, opo ma keterangan fi awarifil ma'arif di dalam kitab awarifil ma'arif. Fi awarifil ma'arif di dalam kitab awarifil ma'arif. Lil imam Sahrawardi maring imam kedua Imam Sahrawardi. An Abdullah bin Mas'ud saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam layak tianna yakti bakal teka temen ala nasi ingat temen ingat atas manusia apa zaman la yaslamu ora selamat lidhi dinin kadue wong kang anduweni agama apa dinu agamane dinin ilaman angin wong farro kang lumayu sapa man min qaryatin saking desa siji ila qaryatin tumuka maring desa kang meneh. Akan datang suatu zaman di mana orang yang memiliki agama yang kuat itu tidak akan selamat kecuali dia berpindah-pindah dari desa ke desa yang lain. Akhirnya dia tidak dianjurkan untuk menikah. Wa min syahikin dan saking pucuk gunung ila syahikin maring pucuk gunung kang meneh.
dari satu gunung ke gunung yang lain terus mengembara. Wa min hajarin wa min hujrin lan saking aling-aling ila hujrin tu kamarin aling-aling kangone. Kasak labi kaya ganggarangan serigala. Kasak labin kaya ganggarangan ala dirupena saklab. Ya kang lumaku opo saklab seperti halnya serigala yang terus berburu di mana tempat ada buruan. Tidak menetap. Kalau saklab itu serigala itu tidak menetap di tempat. Qalu nikah sapa sahabat wa matalan itu kapan? Wa matalan iku kapan dalika utai mengkonon lana tian ala nasi zamanun. Ya Rasulullah ya utusan Allah. Qala nikah sapa jeung Nabi, idalam tanalu in dalam narikane ora dan perkoleh apa al maisyatu pengupah jiwa atau penghasilan. Apa al maisyatu pengupah jiwa atau penghasilan illa bi ma'asillahi angin kelawan maksiat ing Allah taala. Itu akan terjadi ketika harta kita, pendapatan kita tidak bisa diperoleh kecuali dengan maksiat kepada Allah. Artinya semua yang kita miliki baik kebanyakan di dunia itu didapatkan dengan cara dosa kepada Allah. Nah, pada zaman tersebut nanti akan seharusnya orang yang punya ilmu itu tidak harus menetap di satu tempat, berpindah-pindah, karena kalau menetap dia akan bahaya, terbawa oleh orang tersebut. Artinya di sini berarti dia tidak diharuskan untuk menikah kalau semacam itu. Ini zamannya. Zaman sekarang, Allah alam. Faida kana maka indah mereka ini tenemu apa dalika zamanu mangkon zaman Hulat mongko wis teka mangsane atau dihalakan opal uzubatu opal azubatu ngebujang. Pada waktu itu lebih baik membujang. Qalu ngendika sapa sahabat. Wa kaya qalan kaya apa dalika utai mongkon wa kaya qalan iku kaya apa dalika utai mongkon hulat al azubah. Ya Rasulullah. Wakot amatan lan teman-teman lakot umil tanah lan teman-teman diperintah amatan. Lakot amatan lan teman-teman perintah sapa tuanna ing kita bitazawuji kalawan nikah. Oh bagaimana ceritanya? Kita kan disuruh untuk menikah. Qala menikah sapa kanjeng Nabi inna usune kelakuan iku idza kana inda nalika ketemu opo dzalika zaman mungkon zaman kana mangka ana opo halaka rojuli rusake wong lanang ala yadi abawaihi ingatase tangane bapak lorone rojul fa illam yakun lahu fa illam kan rojul opo abawani bapak loro ibu bapak abawai itu ibu bapak ya. Opo abawani wong tua lorone rojul fa'ala yadi zaujati maka rusak ingatase tangane wojo wadone rojul wa waladuhu wa waladihi lan anake rojul. Pada waktu itu maka seorang laki-laki akan rusak disebabkan oleh kelakuan bapak dan ibunya. Dan juga pada waktu itu kalau seorang dia tidak punya bapak ibu akan rusak oleh istri dan anaknya. Jadi kalau seumpama penghasilan tidak bisa didapatkan dengan cara yang halal, itu saatnya biasanya kehancuran seorang laki-laki itu disebabkan oleh pertama orang tua, kalau tidak orang tua istri dan anaknya. Kenapa? Karena yang biasa menuntut itu orang-orang itu terdekat ya biasanya. Makanya kita kan untung kalau semua kita punya orang tua yang baik ya. Kadang gara-gara anaknya bisa gawe bagus menang posisi gede akhirnya pamen tanah keluar itu kolosna itu anaknya itu istrinya. Nah, kadang itu yang menyebabkan jadi hancurnya seorang laki-laki sehingga karena mentok terbuka duit tingkah yang pembajikan segala cara dilakukan itu jadi rusak ya. Failam takun mangka menura ono iku lahu kadue rajul sapa zaujatun wong bojo wadon wala waladun lan ora anak fa'ala yadi korobatin maka rusak ingatase tangane kerabate rajul
teman boga bapak, boga istri, boga anak, nu ngarusakna eta kerabatna, dulur-dulurna. Itu zaman ketika al-ma'isyah itu illa bima'asillah, tidak bisa didapatkan kecuali dengan cara maksiat kepada Allah. Qalu ngendika sapa sahabat, wa kayfa lan iku kaya apa zalika utawi mungkin halakul ya Rasulullah itu sallallahu qala Nabi yu'ayyirunahu pada nyelametake sapa sira pada pada nyelak sopo abawahu ilah, pada nyelak sopo abawahu wa waladahu wa zawjatahu ilah bidoikil ma'isyati kelawan rupake penghasilan. Bagaimana mungkin bisa merusak bapak, istri dan anaknya? Dijelaskan oleh Rasulullah. Pada waktu itu bapak, anak dan juga istri akan meremehkan, mencela dengan penghasilan suami yang sangat sedikit. Bidukil ma'isyah fayatakallahu maka merdi sopo rojul ma'i perkara layati kukang ora kuasa sopo rojul, sehingga dia mengusahakan sesuatu yang dia tidak mampu sebenarnya. Hatta yuriduhu sehingga mereka akan sopo abawu ilah ing rojul mawaridal halakati ing enggon tempat kerusakan. Jadi karena mencela penghasilannya sedikit dari seorang suami, seorang laki-laki, sehingga menyebabkan si suami atau laki-laki tersebut itu mengupayakan sesuatu keinginan keluarganya dengan di luar kemampuan dia, menyebabkan dia menjadi rusak, begitu, stres, kadang jadinya nyolong kemana-mana seperti yang penting bisa berkepan kahayang kolot dan kahayang anak atau kahayang istri. Itu zaman wa ma lan keterangan fiha kang tetep ing dalam kitab Ma'ariful Awarif ayat dengan malih mana saulan mertelakan ima wa fil khobar lan ing dalam lan iku ing dalam khobar ing kaul ing dalam hadis ya yakti utawi kaul yakti teka ala nasi ngatasé manusia apa zaman yakunu ana apa halaku rajuli rusake wong lanang ala iku ala yadi zaujati ngatasé tangane bojo wadone rajul wa abawaihi lan wong tua lorone rajul wa waladihi lan anake rajul yu'anyirunahu nyelak sapa zaujati wa abawaihi ing rajul bil fakri kelawan fakir kelawan miskin uyukalifunahu lan pada bebanaken sapa zaujati wa walihi hu ing rajul ma ing perkara la yatiku kang ora kuasa sapa rajul iman fayadkhulu mangkanuli mangkul manjing sapa rajul al madakhila ing pironggon manjing alati rupane madakhil yadhibu kang ilang fiha ing dalam madakhil apa dinuhu agamanya rojul apa dinuhu akan rusak sopo rojul. Jadi sebenarnya pusat kerusakan atau alasan kerusakan memang sebenarnya tidak bisa dipastikan, tidak mesti dari orang tua, dari suami, dari istri, dari anak. Tapi kebanyakan masalah problem keluarga itu kalau tidak dari orang tuanya, orang tua itu menyangkut dari mertua ataupun orang tua sendiri, atau dari kita salah memilih istri, atau kita salah mendidik anak. Jadi kehancuran satu keluarga itu disebabkan dari pertama tuntutan orang tua atau mertua, tuntutan dari istri, dan tuntutan dari anak. Salah mendidik istri, salah mendidik anak, dan keinginan yang tidak masuk akal dari orang tua. Ini rusaknya rumah tangga kalian di sini. Dan suami tidak kuat untuk mendapatkan tekanan yang semacam itu pasti terjadi. Itu pasti terjadi. Yang namanya rumah tangga itu pertama umpama. Makanya ada yang bilang menulis kawinan mendingan kontrak daripada rumah istri lima kolot. Kalau kita diam di rumah istri, kita yang enak sama mertua. Kalau kita mengajak istri
tinggal di rumah orang tua kita, istri yang nggak bakal betah. Kenapa? Kita sudah terbiasa dengan orang tua kita, tapi dia orang baru dan baru mengenal akan orang tua kita. Tanya watakna. Kita juga sama. Istri kita mah sudah biasa dengan bapaknya, tapi ketika masuk kita ke keluarga tersebut, kita baru merasakan hal tersebut. Jadi kadang untuk bisa menyelaraskan pikiran mertua dengan menantunya itu susah. Ngontrak. Kudu kumaha carana coba ya. Pertama, kemarin kita sudah bahas bahwa kalau kita ingin mendapatkan istri dan rumah tangga yang tenang, sakinah mawaddah warahmah, yang harus kita lakukan adalah memilih calon istri itu yang kira-kira tepat. Kemarin kan ada alasan kita memilih istri itu karena agamanya, kecantikannya, nasabnya, karena hartanya. Tinggal milih yang mana. Kan sudah disebutkan, kalau orang laki-laki itu memilih perempuan karena cantiknya, dia akan hina. Kalau dia memilih karena hartanya, akan fakir, jadi keset. Ketika jadi nasabnya, sama akan jadi hina. Nah, pilihlah wanita yang bagus agamanya. Kenapa? Karena di sana akan ada ketenangan, akan ada saling pengertian. Karena kita bisa yakini bahwa seorang perempuan yang paham agama itu akan lebih bisa menghormati pada suaminya. Itu akan lebih bisa menghargai pada suaminya. Tapi itu pun lagi-lagi dibilang kemarin, tidak semua orang yang mondok itu paham agama. Bisa baik orang yang mondok bertahun-tahun tapi sebenarnya mah terasup karena hati. Itu bisa dilihat, atau bisa jadi orang yang tidak mondok pun itu bisa lebih paham akan menghormati suami, menghormati orang tua, mendidik anak. Yang penting itu, karena tujuan kita berumah tangga itu pertama adalah memperbanyak keturunan, mendidik anak. Kalau keturunan kita kan pasti ingin yang baik ya. Keduanya menjalin silaturahmi antar keluarga. Dua keluarga kita satukan. Kita menikah dengan seorang perempuan, bukannya perempuan saja yang kita nikahi, tapi juga saudaranya, tapi juga bapaknya, ibunya. Kita baik sama istri, juga kita harus baik sama kakaknya, sama adiknya. Juga kita harus baik sama orang tuanya. Gitu. Ya. Maka ini adalah kitab ini insya Allah nanti kedepannya di belakangnya akan ada bagaimana cara muasalah dengan istri yang baik, bagaimana cara kita bergaul dengan orang tua yang baik dan sebagainya. Ini memang modal dari rumah tangga untuk bisa mendapatkan yang sakinah mawaddah warahmah. Itu semua yang cita-cita kan awe gelis budak karasep narurut mertua jengkolot teneko-neko. Itu panggilan tadi Jawa. Budak jengkolot teneko-neko. Nah, mertua jengkolot teneko-neko mentas segala macam. Seharusnya gini. Harusnya kalau suami kita sudah rumah tangga itu kuncinya pertama harus ada saling komunikasi antara suami dan istri. Dan jangan sampai kejadian apapun dalam rumah tangga kita itu diumbar kemanapun, walaupun kita ini curhat. Jangan jadikan tempat curhat walaupun teman sendiri. Kalau itu masalah pribadi keluarga, jangan diumbar kemana-mana. Komodi di medsos aing mah YouTube mau gak salah kita ngerti. Wah itu tulis kabar lalu ke mana-mana. Nah, atau kalau nanti umpama pasti ada saja. Kalau seumpama kita terpaksa untuk saling adu pendapat argumen dengan istri kita, diharapkan itu hanya terjadi di dalam kamar saja. Cocok, yuk ke kamar. Uang adu argumen. Ada pak omong-omongan pakai bumbu kesok, tapi di kamar baik, duaan baik. Nis keluar dari berkolot biasa. Kenapa? Karena ketika seorang perempuan dan laki-laki menikah, kemudian ketika ada masalah itu ditampakkan kepada keluarganya, pasti ikut campur keluarganya, malah tambah keruh suasana. Cok pamah gimana tong kawin ini eta. Oh, nya. Omongan gitunya. Coba bapak teh, "Wah, saya teh bisa sampai di saya teh." Jangan saja.
Karena itu kan komporan. Orang Karena nu ieu curhat Kak, babaturanna. Ka dieu tuh ieu curhat ngomong geus mah teu santai. Wah, ya itu ku campur. Sejarah permasalahan intinya kalau ingin keluarga itu awet, segala permasalahan apapun selesaikan di dalam rumah, di dalam kamar, kunci rapat. Masalah kita berdua, masalah rumah tangga kita berdua yang harus menyelesaikan, jangan orang lain. Kalaupun minta pendapat boleh, tapi sing bisa kira-kira rahasiakeun misalnya gini, urang nanya deh, kumaha hukum nanya, nah gitu aja cenah batu nanya, pada dewekna. Itu kan cara ampuh. Mau geus mentok-mentok ting mah, ulah yang nanya deh. Ibu rahasia, boga baturan kieu-kieu pada dewekna kejadianna. Oh kitunya, euy saya kurang oke ngomongkeun ka jeung mana. Gitu Bang. Itu kan kita kan meminta pendapat tapi di luar membuka aib keluarga kita. Kalau sudah membuka aib keluarga kita, udah nggak benar. Nanti akan banyak masukan yang tidak baik kepada kita. Apalagi orang di luar rumah tangga kita tidak semuanya senang dengan kita. Ada yang iri, mungkin ada yang sakit hati, belum aib kawinan kita atau kemarin gitu. Penungguan kira-kira belaina gitu kan semacam itu yang harus kita jaga dari keluarga kita. Jangan sampai aib sekecil apapun, ingat sekecil apapun. Mustah aib masa bawang-bawang begini kabateun ge. Ulah. Bahkan sampai ka masakan istri si eta betul bisa masak, kamu juga pengen macam ulah. Geus teuing gitu nanya, kumaha mah bisa masak tuh bisa. Bisa masak mah kajian hasilna enak teh enak. masak air. Masak air, masak endok itu bisa pasti lah. Pokoknya kita saling menjaga, saling menghormati, saling menjaga dan saling pengertian, komunikasi kita jalin antara suami dan istri. Itu akan membawa sakinah, mawadah dan rohmah. Sakinah antam, mawadah penuh cinta, rohmah juga penuh cinta. Sakinah, mawadah, warohmah yang ada wawunya itu cuma warohmah saja. Itu mentafsiri sakinah itu ditafsir oleh dua, mawadah jeung rohmah. Sakinah antang bisa antang kumaha harus ada mawadah dan ada rohmah. Itu bisa antang teh penuh cinta dan kasih sayang. Apa bedanya cinta dan kasih sayang? Kita lanjutkan di episode berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mali itu. Pemain nanya Bapak.